Huñunakusqa yachay hatipaqkunam Universidad Nacional Mayor de San Marcospa yachay hatipaqninkunapiwan Icapa ukuqa himpi mana riqsisqa sardina chayupa tullunta rarirqunku. Sardinops humboldtija peruano Pacificopi Mioceno pachamantaraq imayna hamusqan hawachiwanchik. Ministerio de Saludmi 2026 watapi chulli unquymanta 537 16 vacunakunata llapa suyukunaman chayakiyta qallaykurqunña. Titicaca qocha patanpim 11 manta 17 chikukama hachachay yapakurqun. Imapipas rurasqallakuwan pakakuspa tallisqakunam kay pachata, sanitariota, haway puriyyayta, kamachikuqkunapa ima ruray atiyninpa kasqanmanhina, mana allinman churarqun. Congresom 75 akyaywan José Jerita mana mallin kamachiypaq kasqanta hawasqapa hurqurqunku. Kaywanmi Parlamento kamachiymantawan Ejecutivo saqepakusqamanta, politicapi mana allin kasqanmanta hawaspanku, asurqachinku. Kunanmi Plenón Perú Librepi kaq José María Balcázar Zeladata Congreso kamachiqninpaq Juan Perú suyu saqepakusqa kamachiypaq hakyarqunku. Balcázartaqmi Jeriipa kamachiy tallasqanpi, chayraq mana allin kasqanmanta yaqa llapanku harqusqankupa, qhipanman tiyanqa. Pomabambapi danza Huancatam takiyninpa, teatrompawan Saljapi tiyaqkunapa imayna hamusqanku yuyayninta apaptinmi patrimonio culturalman churarqunku. Ancaspi hukkunawan hukllawakusqan kasqanta, riqsichinin raymi kasqantam qawachin. Arequipa suyupi llumpay paramiskay wañusqata, achka kirinchasqata, 16 provinciakunapi imanakunatapas mana allinman churaspa saqirqun. Yaku wampuykuna, lluqllakuna, mayu llimpaykunam wasikunta, ñankunata, chakakunata, kawsaypaq kaqkunata, rantikuykunata, tarpukuykunata mana allinman churarqun. Kaymi kay semanapi pisichisqa willakuykuna karqunku, hamuq semanapiña tinkusunchik.